Sabuh malam wahai orakan dum aso alam sengap lagoina hati lun kusyuk terasa aman ingat ke Tuhan lun ru imata imata lun ru lam remang ingat sabojan lun pubu desya cukup menyesal di ulun tuan bahpi desyanya ubi lagoina 12 jaro ulun lerejang sang-sang membayang malaikat deka gejak senyawang di dalam badan menan terasa di dalam dada iman talon lam remang ingat sabojan lun tubuh desa. Assalamualaikum Pak. Assalamualaikum. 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 Kaputuh ya kan ni. Sini telefon dia kata leh. Assalamualaikum. Halo, kaputuh. Ni tolong dia kata telefon bak ulun tua. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ngantau Bu? Umi Lunaga. Umi dak Lunaga. Silakan Ibu. Bukan tak sayang si Bu Nalung Tambo. Nalung Tambo Bu. Ya. Tak habeto dalam kurung raya. Dalam kurung raya. Len bangsa Aceh Aceh. Ia mata len ro. Pakan. Melumpakat le hudip sengsara. Allah amin. Ya. Isu susah Allah aloh. Ya. Rakyat rameto lam nanggro kaya. Ya. Ladom lam siju Aceh geduk bak jambo. Betul. Meperut tak kendo. Terus hantom nang. Makanan hana kan yo. Okey. Oh ya. Ya. Bumo Aceh nyo dah Aceh. Ya. Saya lepas le. Ya. Yang tahe-tahe mu blek-blek mata. Betul. Yang carong-carong Aceh mutua kantong hantom tu. Betul. Ya, beres. Yang pedih bae. Gepres-pres jemba. Pepel jumpa betul. Rakyat sengsara Aceh ia mata guru. Ya. Hantu hotajo minta belanja. Ya, betul. Nanggro tat kaya harta lepas le. Ya. Tumpuk mu'ado gohlom merata. Golong merata betul. Wahai bangsa Aceh len rihun bungong le. Ya. Han pua tabae katro pak masa. Betul. Beraya sabar. Bena bekna tekabo. Ya. Mendoa bela. Sedaram tua. Saudara Lingka. Okey. Sabar-sabar. Ya. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Ya. Aceh Tuhan beri macam musibah. Macam turka. Ya. Karena umat Aceh letak yang keji. Betul. Hanale murni seramo Mekah. Ya. Takalan jino Aceh sago terjadi. Ya. Nanyan peduli kebut-but salah. Bubut salah. Betul. Menyebut yang bro katruk tak uhi. Ya Aceh kan? Ya, betul. Ganja Han Sakri Aceh lagi buat muka. Ya. Tak tiap-tiap ton Aceh dusun ngan pasi. Ya. Putra ngan putri Aceh. Ya Aceh. Ya. Aurat dipehah. Ya, orang ibu ka. Tak buat maksiat buntut ngan judi. Ya. Sabu ekstasi narkoba megah. Betul. Rampok tumipe ajit wate terjadi. Ya. Monya pancuri cit hanapa tak pegah. Ya, hana pu bicara. Baru ngan pucuk katro tak uhi. Ya.
Tekabut keji sang jahiliah. Ya. Ganjangan taruh riuh ngan je si lagi korupsi hai syekh. Anak pegah. Ya. Yang sama widon wagati. Ya betul. Wate takalan menan terjadi asyih hanle murni wahai saudara. Karena letak di tino terjadi pencuri, korupsi bantabuh dunia. Oleh sebabnya tak mohon Pak Rabi bekle terjadi asyih mulia. Urung yang takut bekle pertama tu Niju abi ubat punawa. Pakri bancara ayah dengan umi bekle terjadi lagi yang kakak. Bekle telaki gempa tsunami. Mata terjadi dile yu tabuh mata. Alhamdulillah Allahu Rabbi. Gasihan Rabbi ketanya udumna. Serama Mekah megah tatuci. Bekle tatbut kuji malai terada. Oleh sebabnya ayah dengan abi patut dah syukuri nikmat yang dekat. Bekle ketanya jid ke penghuni tingah abi dalam neraka. Karena dalam dunia tino jika nafsi pelam hai abi akhir mata. Oleh sebabnya anak dengan abi tama patuhi tama terjaga. Nanggro asyih nanggro serambi. Nanggro sejati cukup tat kaya. Tapi urung dum gatin kuin han takri karena korupsi merajalela. Nyan ke bacul kita wahai umi. Kalau kuni bak layu kaca. Memang jika menan akhir terjadi. Karena mungkin lejit ke penghuni tengok dalam neraka. Alhamdulillah rahmat bak Tuhan. Inongan agam berayuk tabah. Baik mulia asyih lun tayang. Neberi le Tuhan bak muo awai lagi biasa. Lun piuh tiak dila ibu lun tayang untuk oleh iklan lun tamung. Terima.